Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Taoh wo Bangalore ni bsing yo bari khe ye brouh keha samung gothe thaih yama khe ye ong ye tongmo, abo mani khupor khna ou. Are pho tini yo bo video wo bung no viral khe naima, akhe bung no bini sapa rao no phnuh kho naima ni video no snammo ya khou. Bo video no abo dei khe ong ye tongnaima brouh ba abo dei khe je ong ye tongnai rao pho nuhsao mi ha sing khe, sisa tikna ong saomai thou. Brao ni sapa rao, akhe brao ni khupor rao tre viral ya kho ni skang wo, sisa tikna ong saomai thou hing ye bo video snammo se. Abo khe brekhe hing khe, keha Bangalore ni bsing yo abo brouh Bangalore wo tong ou. Akhe Bangalore wo tong dei tong dei brouh kaham no samung hamya wo khuisoingnaima bini saohthaimung ong ye tong ou. Abo rao khe brekhe hing khe, bung nouh bara la ye tong ou Bangalore ni bsing yo no. Taoh wo boro ang nrao no mmung, bsaoh, akhe bsa mmung, bro para ni kma ni bini details ma pho no sa ya khou. Bagra no sisa tikna ong thou hingmo ni, sirimo ni baoh panda khe video snammo ni baoh panda wo. Khe bo video no nuhsao mi ha sing khe je abo dei khe ong ye tongnai rao le nrao kaham khe no simai nai hing ye ang asa khe ou, ang saspai ya pho. Khe kaukma khe bodei se, brouh keha broi pho no ha, chla pho no ha, brao abo dei khe tong ou nouh bara la ye. Hing khe abo brao khe tma khe hing khe brouh kta kta no la hing ye, aro brao ni nouh bara bsing yo tre tre phathar ni brouh uaingsa de ong ha. Akhe je pho no tre brouh bai je bai pho abo dei khe thepha thepha ou. Khe abo rao khe brekhe hing khe je abo brao thephamo brouh bai samung hamya tangnaima, pal thuhnaima, abo dei ma sathao yama kau rao, lachima sanaima kau rao, abo dei ma samung wo thepha ou. Abo dei khe tre brouh bai thepha khe abo ni bislái yo brao je juga minang ste rangkhau poicha la naima khe ye samung rai ye tong ou. Hing khe abo se thaoh ya. Abo ni khuiphi ye pho Gujarat spa wo hoih yag naima contact khe ou. Gujarat spa wo hoih yag naima ni baoh ye pal saing ou. Je abo dei khe brao brouh pal toimo brouh rao no. Abo dei khe gbangma khupor khna ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo viral ong ya kho ni skang wo nrao joto mma mpha takhu khu nai ye tongnai rao le nrao le bodeima no tma khe mchu, expose de khe ri ni mchu, ba sakhouh ri ni de mchu, phnuhkhouh ri ni de mchu, are khe ba le te khe khau ye de tui mchu, abo nraobu choung ye nai di. Nrao choung ye nrao comments dei khe ye ang no sirao naima nrao phu ta pau di. Tma hing khe nrao joto mchu mi ha sing khe, abo brouh bai ang contact khe nai, kauma salai ni choung nai pah ha, A to Z, phaikhreh phaising pah ha, kau pho no sung nai, bsing sahka pah ha mungha pho khau hoi kroi, pah ha kau pho no sung nai, akhe sungmo ni loge loge yo nrao no pho no phnuhkhouh ye ri nai. Khe abo ni baoh panda nrao ni choungmo pho sisa khnamchu phigra no, khe specially Bangalore wo le YBA pho sisa le mthoh kraohma tongpai phimo ba. Khe abo ni baoh panda wo Bangalore ni YBA rao pho video nuhsao ye tong mi ha sing khe, nrao ni comments, nrao ni choungmo rao pho sisa siri khruhmai khe ham nai comments dei khe ye. Tma hing khe brouh le ang town jora pho secrets ko, maha pho sakhouh ya khou, ma nrao no sapa pho phnuhkhouh ya khou. Khe abo ni baoh panda town jora mungha pho si yag ya khou bung no, himba arpho video nuhsao khe bagra le mchi mai nai, sbo ni kau no sa tong yag, are mi nrao joto support khe ha sing khe, expose khe naima ni baoh panda wo ang bu ready tong ou, akhe kauma salai ye A to Z details kau sung ye, nrao no, nrao ni buskang wo tuibi naima, abo rao pho no ang abo ni baoh panda wo zai tong ou. Khe are mi nrao joto pho uaingsouh ye salai ni rai. Tma hing khe bodeima taoh khe Gujarat thaoh ya, taoh khe Bangalore wo pho Gujarat se snam naima choungsa tong ha. Bo pho Gujarat spa ni network no ong khna ye ma choung ou, taoh wo je bodei khe samung rai ye tongnai. Gujarat ni network bethe tor tong ha, Bangalore wo pho souhphai ha taoh khe. Abo ni baoh panda wo Bangalore wo tongnai rao pho tikna ni nang khna ye ma choung ou, abo Gujarat ni network wo kláisoingpai thanng nung ye, abo ni baoh panda wo khe ye nrao joto pho no sa di, nrao comments dei khe siri di, expose khe ni nangmo de, nang ya de, ba bodeima no chung thaohlai ni nangmo de, nang ya de. Akhe joto ni buskang wo phnuhkhouh ni nangmo de, nang ya de, abo nrao ni choungmo nrao bu salai di. Khe tini ni kau le bo no, tini ni video le bo no, ang nrao no tre maha tre boro details sakhouh ye khnari ya, taoh sisa jora naisinggra nai, nrao ni comments rao bu naisaogra nai, nrao ni choungmo rao bu, nrao le tma mchu phi, nrao joto ni mchumo pah ha ang naisaopaimo ni yakgu wo, nrao no buskang wo abo pho tuibi phnuh naima choung nai, je taoh wo ang kau sa ye tongmo abo ni video rao. Khe aro mi ang asa khe ou je bo asuh ang kau saphaimo rao ni bsing yo nrao kaham khe no bchi mai khna hing ye, nrao bchi souhmai yamo rao tong mi asing khe nrao tola comments dei khe siri mai nai. Akhe tui nrao masuh kau kti ri mchumo rao ta asing khe abo pho no nrao no comments dei khe soi ye siri mai nai. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, nrao joto video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.